Honorable Speaker, sir, Lanka Tholamba, the Kongong Tholamba, the Bang Tholamba, said Gomena recognize of Bunatabagai, I am below in a kathat khre, Sina Makata Baking Muthola, the accent of Wayan. Sarikoi, Puari, history, Alaman, Ipaipu, Madu Sakangba, Makoidu, Kaikum, the Utpu, Makoidugi. Satnaramba adubu phidam napam thamba khubam ngak sianba moina thamamba lanthum ngak sianba ipsi macha oiba lehoriba mirol sing akhoi ithoni sa adubu laibuk thibadi akhoi manipur sida akhoi state sida akhoi ahalaman ipa ipuna wana sahi lising ani ahum sangna nga agalakpa semagalakpa sengarang mai manipur gi map ui ariba soina ga khoi ga si china dagi akhoi china dagi saruk ahum thopagi saruk amagum chawi akhoi ahan ba akhoi maps ngarang ai kanu gi museum gi dagi torgi yang hoi evolution laib matung ina khoi pixel ai yare adu aina haining di hairi be khoina thanam be pot mayam se masi ai khoina ngak pagi mahuta ai khoina anoba mirol sing ina masi manghan laga mix toro ga manghan lakhre be khoi khun maming si revenue department na thon ga da or lakai dugi lamdam dugi hana dugi lejaraba tholiba mingse without a consent without the authority pang thon the thonar pa pon the owner question sare khoida confuse me am create tawle akoi manipur je krai manipur kai deno kai khangoi de boi matang lai handang mata da saru biranguni imphal airport si lamkai thongla ticket ka poda very serious honorable sir se khoi tarai ne lobo yaro adagi sidai da laiba kangpokpi si kangui ga hai kangpokpi khangdaba mi singla da lai do kangui na tholido kangpokpi si pai puna me horol dagi tholakpa lamni si khangdaba mina kangui kongning na hekta thonbe abra hai bine daina Joshanpur si Lanka Joshan Maharaj na Lusai expedition gi matang da Manipur gi apun saktam kanna bi honabda kayam wagi ba kayam thengna gi ba Madugi Joshan Maharaj na thengna gi ba awaba madudagi maming lor kan da Joshanpur na thon gi bu boji Lanka thon ne mingon thoen thet pagumba imphal manung ju nei karai no sida tawra mai ba mayam si ibudo thangjing haina ekhoina noan madagi khorammi ba thajan nabagi matungina adubo Hawkip Reserve Forest na si puthori Hawkip Reserve Forest na mayam na ubiramani imphal airport ki address da Joshanpur na mahajin thalam adagi Assam Rifle ki official letter da Lanka district kan akhoi si mapu pandraba yumbu leitraba tawning ba na pongtok to bo yaba dong na sarma sathar puse masi khwai digi laibak thibani handak recently jiribam gi praja sing aduba jiribam gi authority mayam tanar ka khun tara ga manga subject to correction maming ong thue anoba invader kambu gi tholam mamung do akoi original indigenous ki maming da won thue adagi income tax ki official committee gi da income tax ki niko ado akhoi gi imphal si da Lanka ni address ru irkumba ado maram di moi do karai dei no laga I card karai dei no sar ga pai ga Manipur si da kai thon ge do khangdra na central service sang mi su yarum ngone ba pan dei changa ga dumru chakra ado na akhoi gi original indigenous sing ji khangdra na akhoi da sida so ba impact amma hayeng gi charon suron da akhoi kawgrani ba Manipur kawgrani konang di mai dei ge si kawgrani naga ga si kawgi da na ba atopa maming ga thonjan gi da mang gi do ne ba aduna sugum yamna nungaitaba yamna akhoi ipai pugi thanamba posak mayam ipai pu na ngang wana senjaramba wana sagatsanba pot mayam se paksanna mangtharakpa paksanna dilute torakpa paksanna muthatna honarakpa gi mami tarakpa dagi tangai phadana honorable speaker sir sigi bill je move to puthokta ba yadadana akhoi cabinet na kopna khanaro matungda da masi akhoi sidai da pass taunaba haidana pukhacharakpani adama sidai da akhoi loina committee ama akhoi sidai da tawdoi sar akhoi gi committee ma leigani committee sigi recommendation da ga loina na ming hongdong hongin tawba yagani committee sidai da committee sing mata mingi mata na khanna ba haibase hairam pham sini haidi singpa turen even singpa turen laikai khul lairak town lambi adagi lokon ground sang adagi akhoi gi historical places, school, medical institution, punamakse. Aduna committee sina khanabang amoida mampham sing namu census ki gumba, adagi education ki gumba, forest names gumba, sidi center belongs to bunina, adagi revenue village gumba, block panchayat sumba sidi akhoi asinamu haiba committee ki mathakta akhoi state government ki mathakta sar khanagani. Honorable Speaker sir, adumaina Lanka tholamba dagi Kongong tholamba dagi Bang tholamba state government recognize of bunatabagai ayamba loina kathat khre sina makhata ba kai ma thola ga di madu action to bo yana na